Digemer, gant yant fan jak. Loden un. Karaiz, dan ezevismurs, viz meurs, nolwen langwat, daouver stret doumerg, pen milatre Da yant lost an lenn, un banner, dek plasen antiker, pen milatre gond, roazan. Yon, En em gavel on war an dachen a kroget da vont a ger da ger, a em vod da em o poar ag velet gant ar zonj lakad bu e war an danve, a bro da an dud da bren am a leor. Dere ade war bod a zo roed din an e karaiz. Un diba mar da peus grit. Ne c'hel an emet heti e vo kenkouls ar zizunio da zon, pa zin zu brest, kemper, an orien. Diouz ar mentien e kemer an un tam amzer evit skriva, a goudez e an en hent. Boulawen, kallak, rostren, inga le an dud o c'hortoz a hanon, gour emenouder, ur sapre labour ken ur zier opus Plijou Plijout a radin en em gavod un tam a ur, un ur, un anter ur, lakom, met ato em eus kavet tud o hortoz o prient i ar zal. Ar wech kenta em o dirag a, a hanter kontri u gendenn, met gwelloc'h eo dre maio. Kud en ebet din kin pa vez kont kon, kon u di rulia ran ma danve. Gouzout ar an mad a pez em eus da de laret. Hag er fin, pa meus da respon ar gouleno, e ouz an hench ar goz evit displegar ar a fel din. da heul. A sina deigo. Graz e kavant ne mis a verza lerioù var Ur mad e oa laka an auzerien do bavardro, kuit da re-deo an dregantadik. Nolwen langwet. Yann, los dan en embander dek plasen an tikezh Pemiletregon, Roazhon. Roazhon, d'an daouz egevez-meurzh. Nol-ouenn, gouzout-mad ar reed, nol-ouenn, Neu ket trawalazh embandel leoc'h a Ha gouzout-mad ar reyn ar pezh ar reyn. Evit ar vez, se moa ka vez ur skrivanier yaou an gabrao, Efe ledin mont ar pell a posupl. Petra a blizh da regoz, kabar, ha dientent, klevet koz om am zer wechal, a gant ur a blach war ar machat. Zuron on e sinet muioc al leoriou d'ar botret koz eget d'ar maouezet. Ken dalchita. Padal e chomin me a zao gant al lezer Non ke boaz kin skriva war a fallen baper evel mare an dut, evel mare an me, kwechal. Kal zesor eo din ober gant an jurezat ter ag ar meilu. Ur gwir dorpen ur gant ze, Kemen a gober, e lakon em faka de lizer zo nevez en em gavet vidor. leze a renañ an da respondean. Yann Lostan-Lenn. da Na plije d'an bet gant o kasa adenn. Neuze an ket petrañ eus plije din ar muia. Pe e vefe d'an ve a leoc'h, furenez a re goz, pe gant an dedi eo peus lakaet ennañ. Furenez a re goz a garfe en kaout. En em tout a ran eus pepler hag eus eus breiz hag eus arbeit. non ket mui na yaouang na brel, non ket koz na kabar oas, santou darant, ouzon, da ran, mui eur eget na ouzon, eus da zeski beva, non ket mui dan oad mar anker kreski kemer korf kao de labor, tout an traoze ez oa dreun din, ne a ran evel dilozer e neur stal a gustum chiko ran da ziloja, dar bar er ma fel d'eur. ket ken poanus a gouchal, me kan ekouzo de jiko den, Ne jom ket nemet un dra hegas un tam, ma un an emaon. Ne la varan ket c'hoaz, pod an me e don ar aio. Se tu ho leo da brizia da brisiatou da ar speret an doa re zonja la waga Ar pez na halen kemui t'anva, va, pa ne ma kemui ma ganin. Gan an dedi an be plijet, ne netra. Seul brisiatou sa reo a profou Zonchal e c'hell un den evel d'or tam un tamm vidon a leun me fenn gab lijadur. Lenn a gad lenn a rinane an penda ben, a mont betek pristi an da a deud lol laskan a zo ken o da hanon den ober. Loui. Brigitte Cognek, pevarz ekstret suez, penzeg et regon, man man eis Paris. Paris, dan nugen a dan nolwen langwat, hotel de Bretagne, nao vil bar nugen eiskan, lan Et mat, plige tre an beg gant le zo bei presteding gant loui. Ma sud ne oan ket breton net velere, met plija dur de nez gret din madel ou tost ouz a a gleven pa oan bugel koste ar Picardi. Un tam la skan an neus, e vel men deus meneget loui, me o ravar drol la skan a bihan man. O ne ket gwel vraz, da gwal vrao ar pez a gant emer ar an olre a fel deo ra kredi a re e ar reom, mez e blant brao ar vu evid an duet a gant. a marteze iv e vid a reagi la oa hanom. Talvoud eo kanna. Un tam las kanna savet tro dro da ili san Bernard e oan in, me digemer reom an nol, kristenien tut dizoe a kemenzo. Evit maga o rol evit fen laouen kenik dam hensurtet nebet kanna wen ou eo pro. Evit ar vech eo be brudet evit ir antiko, me divet revraz evit tra den da hon. Trug a revraz evit a pez a helit kazdin, a gour eme le deoc'h evit be a kavet kemen a draoù da gonta, en un doare ken draoù. Beatrice Mareuil, eis tret d'an d'urbon de la keduc, pem zeget man an eis Paris. Paris, dar pem varnugen a vizmeurs, da, da nolwen e langwat, hôtel de bruyère, naoil varnugen, da oran deget riugen, kareis. Demat, nous anket pevare e -re resevoc'h a lizer, ne a kalzadra rag neus kepris. Hoan moa tru gareka da hanoc evit a brao o peus kaset da Vrigit. Ne o kebe pell evit kene gane o deom. Nous on ke pe nanzi deus gret vid ken buen. Daou e laret ni deus nitra espisial d'ober deus i amzar. Skoler ez vari leve o hi, deska dur ez Ur piano e deus er a bremañ pe o marveli gwaaz i deus tout i amzar. Hag i frankiz da re ni evel mi deus roan. Ha klaskar a re na hanomi ve varandrou. me poni deus rag nomp ket ken urziet am a wahi skolidi. Rag evit laret ar verioni, eze om dar pleustradegou muur evit ar huiniu ave rande goude, da bini izro, neus tost nemet mehet da zigaz ar huiniu, eget evit ar hon. Me ne trugare me mistra, eb an freskara fresk arro, ed eo am skuiz gant ar a gant am ma bao e Beatrice, Beatrice Cognier, Paris, dans les Demad nolwen, krogom da gana a c'hanna wenn upeus kaset din. Dreist. Plije a wed an ol, zoken a reinin ket ol, gwa lentan da gana c'han, gana c'han tiko. Ken zo deud c'hoan deom lak a grez mat piyer hag an anxelus. Va roll la a wenn a roi me San Bernard Benormis. ur mis. Neus demet un draj a la c'hanon, di garzit a mar plij. Kredi a ran goulen un dra bennak diganor, po peus roet kals dija a heptan distro. Met... Piz me gerez a wala c'hon, a brûle de vitze. me a direbech a fet poez mouez. Ker bernal et teo nevet net pe a orin deus Breizh da gila oa laus kanna, an emez ker c'hon lakad mez var ol las kanna. Ous pen ze a man e karter ar gout d'or, ez eus bet a viskoaz ur bern divrouili. Zer oa klevet komz eus tourma e ziba per e fin a c'hanvet diver. Ken brau a begret war o ro, me o chomet lod nepel hag evit derrel aliam ganeon zo so un dornadik ezel eus o laskana. Met nous anke brezhone gavad, ez de ur kompren. Evito ive ve en dravad, gozo e evez distaget ger peher. Martezei kompren or hage tiga or ma hart izegez. A galon, brezhit konye. Loui da la mad meus gred mone da rampred gane or. Bet egen e pleustrem bep pemzekte. Bremmo e fel da vrigid o e bep sizun. Don ar alavezza retor va ar chalite e var ar pouez mouez. Tre ar ar bevech, a santoun ma a aran ez eus tudzo e laskan la a zo skuiza. Kan ar vech an amzer a blizdeo, poania e ober zo an aferal. Sant elemeuz e oa lo de vel solange anglad, un an nevez enem gavet e charter hag el laskan la, a an an e gaset gant an doare. E gwerionez eo emzalc Brigitte, Brudet gant an darvek ase gen eur, a lak disparti e tre A zo aze pel zo, o de skoulmet liamou a vignon ni est trodro da ober an tizou an ili sa gareal. Me e Brigitte ni deus ke c'hoan gwelet ze. Mon ar avarok. Brigitte Na pe gen lawen an bedo reseo an en rola denno. Kal so e vode om kredi a de ragan nol. Me din. An angelus n'eo o ke kanet, me lenet, a c'hoi eo zo o lenze, ma zo gwir, trugare evit an amzer peus kemeret, ur vwez vrao peus, a laouen e vefen la kadach alor da a ganeom. Plije de vefen an ol da gana, no gana di razoc a ben mis e san Bernard, prest e vefen da beyade or a mis ou zo ken a loja a rafem a a galon vat. A marteze, me d'mon a rand rebel a refonus, e da walcharan, er c'hal fer a ganeom, dis par vefen. mal zo war non kaudo respon. Brigitte. Chantal de la Mezek, d'Austre de la Fayette, pemzeg et triugen, mandan eis Paris. Dan navar nugen Etron de Etron langouat, de Cornouaille, navar nugen, mil Kemper. Intron. Degloas so on enem gavet e Paris, a gouden tam amzer an avezoulant dut a zarempredilis Saint-Bernard, e rankan anzao e kavant marhont. plijus eo mon emez karreal, heb gozout resis piouz o piou. Evel just, an man evel e lexal, e bu buen piouen eus deskadur e sa piouen en deusket. Met gentil tre eo an setu ar pezagon. Gon ar memez spere le meus kroget e gemer perz e em vodou al la skana. Un doare dispar da skinia c'helo maat, da vea pleustrek a, -a, -um -a, -a -pleust gefe edus. A guir varegez e, -vare -e deus brezikoni or mestre met a bau ur penad amzer ez a re bel geti. Laket on bet da gana pagan, heb feiz na reiz. Ak laouen lauen a startijenek eo brije da tau, man eo ke muir. Ne jilau denebet, ne ran emet diouzi hunan. Ne velan nemet zo ken man eo navezant ket a hanor, en di chen varli. O lare dei pao gant gant sur lu lutinerez. Trugaret a gompren n'omp ket dol stourmerien. Stormerien en Olhaloud de Martesey mais c'est tout Grande Maguelas Donjou Chantal de la musique